Voreng anghoi aphan panungkuk pen Umchera ahavar along inut abangphu arnisi angbong ke-ongdung asai keklem kedampon kachepaduk. Apor aphan kachinghon kave pen helo kachingthur anat kepaphrangdun thekthe isi angthek binong. Apor kedam thekdunde, labangso kethekdunde pen kamatha krang helo isi khei aphan kepaphrangdun thekthe angthek binong. Laso angbong pen pini nanglitum aphan Karbi Anglong Live pen nangkepaklangponji lake apor aphan kachinghonnei ilitum akorte la alangli helo. Alangli men Rupsing Teron. Alangli boha lake Socheng MAC constituency arlo Umchera Center arong helo. Apor aphan kachinghon ajoine alangli son thomphli asai ephongvet keklem kedam kepachun thekponlong. Karbi Anglong Live athengno Teron asangho pen kapachinidun alamthe lapuson helo. Dak ke Umchera, dak ke Umchera Tiniali alongsi dak ke neli kam klembom dak ke. Pen ke neli ke, nahok ta neli ke charli ante neli ke, nahok ta. Neli men. Ke neli men abang ke, neli ke Rupsing Teron neli ke. Dak ke nahok ta charli ante, dak ke neli ke, dak tepi ma nangji, dak do, dak welding mane do, dak hawa papini do, so toni ma do, pen engine tiyar ma neli ke theklo dak ke. Tunjar gari sitame, dak ke four wheeler ta neli klem dak ke. Karbi Anglong Live pen alangli kulat along kahumripon ahut kethekponlong lake apor isivet angbong ihin anat abangke sok tikibom lapen ihin anat abangke welding kaselam, ihin anat abangke puncture kaselam. Alangli pirthe along kerengdunji aphan kachesong anparta voreng anghoi aphan kachiki kepin pen lapuson alangli keklem kedam kachepaduk pen alangli hemtun aphan thedung kachebor-i thek apot Karbi Anglong Live ahin penta kurvangthu pajirlo. Kedamtang ningkan krepho Congress kechari ahut pen pini arni anta lapusonsi alangli klem chepadukpon theklong. Garage along keklem kedampon ke-ongdung asai alangli koson pensi alangli kepangchengponlo lapen alangli konat adimlo alangli kecharli. Lahai akam ta engine tiyar ta neli ke, nahok ta charli ante. La nane, nahok garage along damlo pulote, garage along ke arni angthim ta langbom pu neli ke. Langner, langner pu lasi la thek-i neli ke. Tangte don atum pirthe along kerengdunji aphan alangli kulat along kachesong ason ko-an asailo labangso alamthe Teron asangho pen nangkepachinidun alamthe lapuson helo. Son pho throk do welding akam, jala ha. Tayar selam, sok ketok, bapini la ya. Dak ke adap aku. Adap aku, arni angthim ason lo. Arni angthim ta. Par ke dak tangdet ta hidi dampo, yo. Sai tikipo, yo. Ason lo. Sai tiki hidi ma inglong ma? Hidi ado inglong ado. Arphek ado, yo. Oh, klempon he. Arphek aphare thom phli bak do arphek ta. Lason tikipo. Hidi abang ke chirian ni. Hidi ta phare hidi, thom bak do hidi ta. Oh. Lason klembom asonsi. One nangli dak adap aku lahai sok ketok welding seling amut klempon rapet lahai. Amut lo ke. Puta sok tokponbom. Ini puta welding koribom pu. Puta welding koribom. Puta tayar tayar bom puta. Jo. Lan lahai akam tang-et aphi abang ke rit dam thukit lahai. Rit dam phit bang par ke lake. Tangte don atum ilitum kadokave ta apor phalangno i-e pin pen lapuson keklem kachepaduk pen le keklem chejahur lonang. Anke Karbi akhei ta paphrangdun unpo. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.